Hi, Angel. Ay, kuya. What is your real name? Francesca Angel M. Moreno. Francesca Angel Moreno. Nickname? Angel. Oy. Hidden talent or skills? Yan ka na. Wala, kumanta lang. Tapos sumayaw. Ganun. Okay. Hindi na naka-hidden yun kasi ginagawa mo na rito. Wala nang iba? Okay. Favorite food? Fries. Fries. Tagal pinag-isipan, no? Fries. Favorite color? Pink. Favorite artist? Moira de la Torre. Moira de la Torre. Favorite movies? The House of Us. The House of Us. Okay. Ang daming ano yun. Ang ganda kasi nun. Kay Catherine. Favorite sports? Volleyball. Matik kasi ano ka, no? Varsity daw siya ng ng volleyball. Motto in life. Learn to suffer but never learn to surrender. Oh, learn to suffer but never learn to surrender. Bang, bang, bang. Surrender ka na. Cardo. What makes you cry? Pag nasisigawan. What makes you cry? Ay! What makes you cry? Ay! Ay! Kala ko iyak ka kasi sinigawan ka. Joke lang. A word that describe you. Maganda. Pinag-isipan pa, kunwari, hindi alam. Never. Most embarrassing moment. Wala. Nakaya talaga. Ano? Yung bata ako. Nadulas ako sa kanya. Yung katawan ko nun, puno ng... Putik. Putik. Yung itim sa ano. Okay, mas nakaka-disgust mas embarrass pa rin yung kinanala, natai daw sa ano. Natai daw sa ano, sa short. What is love? Love is like an angel. Pag nakita mo ko, mamahalin mo. Pag nakita mo ko, mamahalin mo.